Salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Merry ML Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry ML Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Bago mag-bloom. Charm Fabric Gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric Bago mag-bloom. Charm Fabric Gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good badungin masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good badungin masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy
easy at labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Simplática Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Simplática. Mga tugang Diyos, marahay na aga po sa Sendo ka, boss. Pet sa 30 na po kita kan bulan na Oktubre. Aldaw po kita nin Webes. Banyak to sa lado technical, si Chabe na obra. Duman sa transmitter, si Chief Pest, si Jimmy Guanzon.
Yun, nagkamugtakan po kan sa tuyang panahon. Amang tama, duman sa mga nagre-relinig sa mga kampusan to. Sa mga nitso kan sa tuyang mga kababayan. Uy, dyan pala sa sentro niyan, grabe ang pila dyan sa City Ceremonial Grandstand kan Iriga. Pero may ipapanaong bagas na tig-5 kilo duman sa mga kapatiran. In connection po ini kan kumpleanyo ni Kaidi Manalo. Lingap para sa mamamayan. Malata pinapapila man nga ni ako kan sa kuyang pinsan. Sabi ko, ako tama programa ako. Kaya mo na ako dyan pagparapapila-pilahon. Kada ko man yan sigurado kung libre, baka pag abot ka ng oras, nagpila ka, naghagad. Hoy, condolence pala sa pamilya ni Oscar Esmenda. Dati po yun nakaibahan ko kan mga panahon duman sa BBS-FM sa syudad ka na Naga. Baga dakol po ng mga miyembros ka na medyaan binabarawian baganin buhay ngunya ng mga panahon. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan man sa Albay, binabawianin buhay, iba man, binabadil. Digdi sa Camarines Sur, may mga hilang ang media. Ay napangyayari, mga hinaharay blood. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan na usong-uso ang atake di korason. Sabi kan iba, nakakabigla naman po, Sir Oka Esmenda. Akala ko gagaling ka. Na wala na ako bibilhan ng mga alang at matibay na walis tambo. We were both supportive of each other's small businesses over the years. Pag may paninda ako, saraukaman sa mga parokyano ko. Pareho man kitang mahilig sa pananaw, masinbuhay, ang tao mong cuttings. You were a dear colleague and the media industry. Maraming salamat po sa pagkakaibigan. You were one of the few ones who is always kind to me. May you rest in eternal peace with the Lord. No more pain, no more sufferings from physical illness. Sabi yan ni Ma'am Vicky Gumabaw. Sabi man ni Olive Pado sa kani Biron. Rest in peace, amigo Oka. Salamat sa paging maray nakatrabaho asin amigo. Arog talaga kaya ng buhay, painot-inot lang, digdi po sa kinabaan. Ayaw manggitang magiginibo kaya. Kumbaga, iyan parte kan buhay kan sarong tao na dahil taman pinaguhuna, biglaan na mawawara kita sa kinaabahan. Man lain-lain sa napong paagi ang pagkakawara sa kinaabahan. Kumbaga, igwa sa aksidente, igwa nga ning binabangungot, igwang naghihilang. Kaya ako untaman sa dae, anas man po kita. Mamamaaram digdi sa kinaaban. Daw, ano pan sa imong profesyon, ano pan sa imong posisyon, mayaman ka o pobre, perming ang dadagusan mo kagadanan.
lokal na opisyal pa pala na nanggana kan 2025 midterm elections and pinag-disqualifyar kan Commission on Elections. Asunod kan pagluwas kan mga petisyon laban sa senda. Kabilang sa mga pinatawan in the disqualifications in the Kabuyaw, Laguna Mayor Dinis Saen dahilan sa pagbalga sa Omnibus Election Code dapit man sa subot pagbabakal nin boto albay Governor Noel Rosal dahilan sa material misrepresentation matapos sa masambit na igwa siyang nainot na hatol kan ombudsman sa kasong grave misconduct as in man Tarlac City Mayor Susan Yap Solet dahilan sa issue kan residency requirement. Kuya pa, Governor El Rebillaperte may promise fulfilled daw sa pabahay project. Sabi digdi Camarines Sur Governor El Rebillaperte's all smile associates of their pambansang pabahay program calling it promise fulfilled the for Philippines Housing Project. Anot na pinagpuunan ni former Governor Luigi Villaperte sindagos-dagos ngunyan sa irarom ni Governor Elry. May sobra sa 10,000 na units sa apat na towers. Sabi nga ni kan, making it the biggest housing project sa enterong Bicol region. Sabi man ni Governor, goal daw, inian tawanin affordable as in dignified homes ang mga pamilya sa Camarines Sur. Pero siyempre, dahil man may iwasan kan mga netizens na maghapot, affordable daw ini, pero quality daw. Ulit sigon sa senda, salamat sa taxpayers na baka man tipid-tipid sa materialis yan. Sana kung promisang natapos, na-accomplish, nangyari, dahil man maging ribbon cutting sana. Dapat tibay asin kalidad man ang kaipuhan. Tapos na sa endang dynasty sa 2028. Paldo naman, 1960 pa kamo dyan nakatukaw, mayong asenso ang Camarines Sur. Manginabang dyan, sigurado ako sa mga rani sa dapugan itulos ang nauringan. Dati nag-inquired ako dyan 2 years ago sa Kapitolyo. Dakol na nakalista. Tinampo nga ni, dahil mapakaray, paharong pa kaya, hilingin doan tinampo sa Camarines Sur. No comment kung seryoso si PBBM, ini an imbestigaran man ang Camarines Sur. Kung aram ko, sunod na Camarines Sur imbestigaran, nanda na kamo mga Villaperte, paldo-paldo man, tapos ang beneficiary, mga kaalyado ninda na dahil man sobrang sakit kan buhay, buhahahain daw yan sa Camarines Sur na project, na parong sa flood control papalan, hay na! Tinampo man, pakarayon sa Camarines Sur, ibasura na sinda sa masunod na eleksyon kung gusto nindong mag-asenso ang Camarines Sur, ribayan na niya to sinda na nintawo na papagkakatiwalaan. Haloy-haloy na ninda, ginagatasan ang gobyerno kan Camarines Sur ay napangyayari. Kadakol na palan kan gatas na natipon kan pamilya Villaperte kung narog kayan. Nung klase daw ng mga gatas. Baka fresh milk. Fresh milk daw ang gatas na natipon ni Gov. Elray. So baka ito mana gatas na expire na. Mga kaalyado lang man ang makikinabang dyan, color coding, ito talaga ang red flag, dahil mapakarahay ang tinampo, haloy na daw yan. Pasali mo lang yan, aram nindo, parungon, kaipuan flood control project sa ina. Inoto nindo itong mga tinampo na mga raot, mga tulay, na dekada na, pambira. Ay inda, bahala pa man kamo. Pag araw ka yan, bahala naman ka ng pamilya Villaperte, di sa probinsya kan Camarines Sur, kung ano ang geribo ninda. Basta mga namamanwaan ng mga taga Camarines Sur, dahil man nasusuya, basta eleksyon.
Basta may mahiling na sobre, gana pagiraray ang bilya puwerte. Yung sa naman bagyan pambulong kan mga taga Camarines Sur. Isay antonto na dahil mabuto pag-arog kayan, binubulong baga sa kwarta ang mga taga Camarines Sur, lalong-lalo na ang mga taga Rinconada. Kaya ini po ang dipisil na sitwasyon kay rak kan mga taga Camarines Sur na nagpapauto sa sarong pamilya ng mga politiko. Loy na kitang pigpapara oroto kay ninig di sa Camarines Sur to robod-tobod bang kamo. Pinagasugo naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ng Department of Public Works and Highways sa Sinman Secretary Benz Dizon na ibabaan mga nahiling kining overpriced construction materials kan mga infrastructure project na ine-implementar kan ahensya arog na sanakan asphalt, steel bars, semento asin iba pa na maabot sa 50% halis sa original kaning presyo. Sigun sa presidente yan, pagbabakan presyo kan construction materials, iyon magdadaranin 30 sagkod sa 45 bilyones na pesos na savings sa gobyerno na pwedeng gamiton para sa iba pang pampublikong serbisyo arog kan pagkakan, edukasyon asin salud na mas iyo ang kaipuhan kan mga namamanawaan. Nagpuo naman ang misyon ni Senador Loren Legarda na sobra sarong dekada na nakakaagi na nag-uumapaw ngunyan na makamit ka National Arts and Crafts Fair na abuton na napagtrayumpuan kan Pilipinas sa Frankfurt. Like I brought the Frankfurt Book Fair, Literary and Cultural Programs. This is really a conglomeration of all micro, small and medium enterprises from our indigenous peoples, from our cultural communities. Paliwanag pa ni Senadora Loren. You don't just buy souvenirs here, these are decades of work. Sa ikawalong edisyon kan NACF 2025, pinagtipon kay ni ang gabos na micro, small and medium enterprises halos sa indigenous as in man cultural communities para bida ang sa indang decades of work. Sa padagos na pag uswag kan NACF 2025, malinaw ngunyan ang plano kan Senadora, ilangkaw ang pamanakan kulturang Pilipino, tawan kusog ang mga komunidad asin darahon ang galing kan katutubong sining sa pangkinaaban ng tablado. We've been helping them not just for the past 9 years, maybe 30 years, sigun pa ki Senador Loren, ang chairperson ka na Senate Committee on Culture and the Arts. Naman ang kompleto na ang gabos na 24 senador sa indang pagsasa publiko kan Statement of Assets and Liabilities and Net Worth o ining SALN. Makalihis ini kan ipaluwas kan natatadang miyembro kan minoriya na sinda Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senador Ronald Bato de la Rosa, Senadora Amy Marcos ang sindang kanya-kanyang mga dokumento. Basado sa indang mga ipigsumiter na SALN, si Cayetano ang nagdeklara na 110.66 milyones na pesos na kabilugan kan sa iyang sadiri. May pagkakautang na 15 milyones na pesos sin net worth na nasa 109.1
131 million. Mientras tanto, si De La Rosa may kabilugan na assets man na 61.31 million, liabilities na nasa 29.021 million, as in net worth na nasa 32.293 million. Si Jaime Marcos man naniguang 164,995,000 o 164,995,000 na total assets in net worth, as in mayong na-registrong anuman na pagkakautang. Sa kabilugan, nagtitinirman Giraray na pinakamayaman sa mga senador na si Mark Villar na may sobra sa 1.2 billion pesos na net worth. At yan, ipapadagos po niya to yan. Report! Nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Salamat, sabi Karondang Philip, and sa kubos pong maparaan sabay. Ang mga proyektong daiman nakapila sa master plan kan Region Bicol, daiman maging magkakaniko na susuportaran kan bagong pinag-appoint na chairman kan Regional Development Council, 1RDC. Silaw andoon ni Rosal ang direksyon kan pinakalang taon na sangay na nagsigibo kan layers kan region na nagpo-coordinate kan gabos sa pagpuporsigir sa socio-economic na pagsuwag kan mga lokal na gobyerno nga mga siguro ang pagsunpandasyon ng mga obeto. Sinawan doon man yan ang mga proyektong importante para mas sa mga barangay, munisipalidad at entidad ay panatutustutan mas pinangani na kapalaog sa Regional Development Investment Fund o ang RCIP na dapat sa oran na prioridad. Ay mga proyektong pinupunduhan sa ng program na budget reduction, pinagkakasigo ni Nuliman sa kakulangan kan pampublikong pangangataman, alakad pinagtugutan man ni Nutralan pagpumukas kandalan, na itinagtagin pa mga distrito kan kongresista at sa Department of Public Works and Highways na magsasabi na type 1 talaga pagsigwa na dapat matapos na proyekto. Yan muna siyang Barreta sa lado lokal sa Barkada Karonda, Jonathan Ulis, report. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto na i-restruman na may pinakahababa na yaman si dating Senate President Chis Escudero na nasa 18.84 milyones de pesos. Ana minasunod ang net worth kana 24 mga senador poon sa pinakalangkawas sa pinakahababa. Ayon dyan si Mark Villar na igwanin 1.261 billion, Rapi Tulfo 1.52 billion, Erwin Tulfo 497.3 million, Mig Suberi 431 million, Camille Villar 362 million, Ping Lacson 244 million, Robin Padilla 244.4 million, as in Jingo Estrada 221 million, Tito Lapid 202.4 million, Tito Soto 288.87 million, Jaime Marcos 164.995 million, JBRC 237.08 million, Pia Cayetano 128.29 million, Alan Peter Cayetano 9.31 million, Wengat Saljan 89.52 million, Bam Aquino 86.55 million, Lauren Legarda 79.21 million, Rodante Marcoleta 51.96 million, Joel Villanueva 49.50 million, Bongo 32.431 million, Ronald De La Rosa 32.293 million, Kiko Pangilinan 26.73 million, Rizal Teberos 18.99 million. Sinan pinakababa si Chis Escudero 18.84 million. Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Nawara na baga si Karondang Atan.
biglang nagkakawar na naman baga nag-aarapod na ini. Report! Go ahead, Tabi, Ate Glenn. Okay, salamat Tabi Karandang Philip. Nasa 1,500 na mga pulis ining pinag-destino sa mga sementeryo sa mga manlain-lain na probinsya digdi sa laog kan Bicol Region para siguraduhon ang seguridad at kaligtasan kan publiko sa pag-obserbar, paggirumbong kaining Undas 2025. Kasabay mga Karandang Philip ang tindang paglibot-libot sa mga kampusan ko, mga sementeryo, iyuan pagkataukan mga pulis kaining mga information, education, and communication material bilang parte kan sa indang kampanya para sa ligtas, matalino, asin tranquilo na obserbasyon kan Undas 2025. Duman sa mga materials na ito o kaya high-easy materials, yaon dyan ito mga contact numbers, yaon dyan ito mga lakdang para dibungon kan sa tuyo mga kababayan, tanganing maging solemne ang obserbasyon kan Undas asin kunaran sa indang mga dapat na giramdumon or na po ito mga bawal sa laog kan kampusan to ngunyan na mga panahon. Permiya na bawal taon-taon, lugod ngunyan na talagang gabos na bawal dai may laog, dai may puslit dyan baga sa mga sementeryo. Bawal mga lagkalag. Ano? Bawal niya kung ngunyan mga lagkalag. Bawal mga lag. Una ko, bawal mga lagkalag. Bawal mga lag. Dapat itong kalag talaga kan sa tuyang mga namayapa na mahal sa buhay, iyo ang tawan atensyon. Oo, taan di ba baga sige sa naman mga pangalagkalag dyan sa kampusan to. Iyo nga ni, mga lalo na mga jóvenes. Pero dapat magpasiring dyan ang katuyuhan, mag-alay ng burak, magsindi ng kandila, magpangadji. Bako itong kung ano-anong mga katuyuhan dyan sa laogan na sementeryo. Ay dahil dyan sa Santiago, digdi sa Sirod Can Irga, itong sementeryo dyan, may kataid na mga peryahan. Kaya ang tuyo kan mga hobin, magtaya. Sa panuan nga ni kan nabwa, kung maagihan mo yan, kung may pating traffic dyan, pag All Saints Day, ining dyan baga sa gilid kan na pinampo sa Barangay Santiago, ining sementeryo, sa hampang kayan, ayaw dyan itong mga nakahilera, mga kakanan, mga souvenir items, dyan ako nakakahiling kay itong mga kuyan, mga pinapabakal na mga kung ano-ano, mga kuyan na pan-display, asin kung ano ng mga kawatan, yaon na dyan, gano'n baga peryahan talaga. Minsan nga ni may Ferris wheel pa yan, Karondang Philip. Mayo man problema dyan sa mga tindahan na yan, kundi yan na pasugalan ay pigpaparatukduan pa magpara sugal ang mga hoben. Iyan nga ni ang difícil. Dahil man namomonitor gabos kan autoridad ta ang bilang ninda kung ikukumpara sa namamanuaan kulang man. Kaya siguro dahil nagaro magkaagkan mga sugal na yan, pasugalan, nakakatintar talaga duman sa mga jóvenes lalo na magsurugal. Pero yan lang ang problema. Takada ako'y bawal, pag-abot kan oras, nakakalusot ng geraray Karondang na Philip. Dapat ya, dayan pagtugutan kan barangay. Ang problema nga nita pinutugutan, nakakapwesto. Yan ang problema dyan. Siyempre, gusto man mag-income kan barangay. Yan nga ni ang difícil. Dahil hindi iniisip itong epekto, basta iyaunan na income. Kaya lang siguro ng mga kababayan niya to na mga mapasiring sa sementeryo, isipon itong pagiging solemnal kan aktibidad at ang aning day po nin problema, ilaan ang oras na yan magdamlag sa satuya po mga namayapa na mga mahal sa buhay. Karondang Philip. Anyway, Ate Glenn, naputunta ka daw. Ano yan ta, basta lugod pista kan mga kalag, mayo na so
mga tao pag pizza dos. Yan nga ni ang nakaugalian. Ang sa uno, All Saints Day yan. All Saints Day. Ang Petsa dos, All Souls Day. Kaya lang pag Petsa dos, kadaklan, periro, tororong, mga nabubuhay yan, bandang hapon na. Yan ko yan. Nakaugalian na kaya, Karondang Philip, difícil na yan na baguhon. Dapat ang selebrasyon, pista kan mga gadaan, bakong pista kan mga santo. Iyo, kaya ang ginigibo kan iba, sa loob baga kan Nobyembre, urog na kung matapos na Nobyembre, ang ginigibo kan iba, sige ang mga pangadji sa loob kan harong, nag-aalay ni mga pamisa, duman sa kalagkan mga mahal sa buhay. Ayan ang ginigibo. Ang panahon na yan, ang sabi nga ni kan iba, ang mga kalagngayang yan, yaon digdi sa ibabaw kan daga. Kaya ngaya duman sa may mga third eye, may mga panahon na pag maabot na ang twistang kalag, nakakahiling naman sinda kan mga nangalasan, ang mga kalag ngaya, yaon mo niyan digdi sa ibabaw kan daga. Kaya yaon ito mga pagpakadji, pag-alay din mga pagkakan, yan bagaan mga pagtubod niya to. Pero mahal naman ang mga parapangadji ngon yan, ang mga parapanganam, naghahagad na 2,000 sa sarong nobena. Ay, mahal na. Grabe. Gaya niya ako, matindi na, garo daw panpadi, mapamisa ka, sanggatos sana. Ayun nga ni, mag-alay din ni sa sanggatos lang. Ano yan taarog kaya, ninilugod mga parapanganam, gusto ko naman nga ning manganam. Yan man, kung baga, naglalangkaw naman ang Senda TF, Karondang Philip. Pambira. Ano yan, bigtutugutan man daw yan kan Archdiocese of Cáceres? Siguro, sa bagay, magandang ko pa. Halimbawa, kuyan ka, makikiulay ka na may mga sa loob ng harong. Siyempre, kung baga eksklusibo, gabos na gusto mong pagpangadsian, gabos yan, i-mentionar ka yan. Iyo, pero commercialize ng maray, pati pagpangadji, ano na yan? Mapakakan ka pa. Pag dahil mo yan pinakakanin masiram, baka saralaan maguro sa rambiton ka yan. Yan na kaya ang kabalian. So siguro, depende na lang sa kababayan ka kung fearing ang dibuhon. Pero tira na lang ang mga midbid niya to na mga parapanganam niya na panahon. Karondang Philip. Kung baga, kuyan naman tinda, dikit na lang. Kaya siguro mahal naman ang bayan. Depende ka rin sa rulay. Kahit doon, aram ko kayan. Tawan mo yan in Gurano lang. 500, okay na. Ano ba nga ni ka ito? 200 lang? Okay na. Pero kung yan, ano niya ako yan may pigtatasar naman sindang presyo. Kuyan, kaya 2025 na Karondang Philip. Kung baga, nagtaas naman ang sendang TF. O nako, mahal kaya ang loya. Tani ba na garatuldan halanuan pagparapangalji? Halo yun man kaya bagayan sa loob ka na ro. Pero ang karahayan sa eksklusibo, talagang gabos kan na gustong pangadjian kan pamilya, itao mo lang ang listahan kan pangaran, gabos yan sa sambiton. Kaya lang, siyempre pag yan sa loob ka na ro, ma-preparar pagkakaan. Sa pagkatapos kaya, merienda, alangan man puruli ang tulos. Masupog bambating dahil mo pakakanon. Iyo nga ni. So, yan man ang kaugalian kan mga Pinoy pag-araw kayo ng bulan. At yan man itong panahon na dapat maramdaman niya itong mga nagkalikod na sa babaw kan kinaban. Tapag dahil mo yan pinakakan, ipapangistorya ka kayan, baka ibaan pangadji duman sa ibang pigpangadjian. Ay, pambira. Dahil ko lang aram, dahil pa kaya ako nag-iikot sa mga sementeryo, kung pera itong bayad sa pintura. Ay, mahal naman ko niyan, ano ba, 150. Depende sa pipinturahan. Iyo, kung itong kuyan lang, itong pangaran lang na nakakaagduman sa NITSO. Halimbawa, medyo kuyan na napara na ka, perang taon na nakalihis, napagparauranan na, napara na si pintura, dahil na nga ni nababasa ang pangaran kan nagadan,
kung iyo lang ito, garo ko yan, kan last year, nasa 500. Ay kamahal man, an aram ko, kinukontrata kaya pag an ibabaga, nangungontrata, ngaya 500 na sanayan gabos kung pirang nitso, apat o kunyan yan, 5. Depende kaya, mahal naman kaya pati ang pintura. Kung ito lang natubangan, barato. Pero kung interong nitso, halimbawa duman sa may mga mausoleum, mahal yan. Pero kung itong atubangan lang, itong may pangaran lang, kanya dyan sa laog kan na kuyan, nitso, barato. Oh, per pangaran lang ang hagad. Yung pero ba, nagbabakal ng pintura, sinda na lang, sinasadiri na lang ang pagpintura ta makakamenos gastos. Pero kung talagang ma-hire ka kay itong mga pintura, syempre, mahal yan, depende pa yan. Kung halimbawa itong pintura, binakal na kan ko yan, halimbawa, binakal ta na, ma-hire na lang kay itong mga pintura, labor na lang itong babayadan. O sakaan pagpalinig nga minsan pahugasan mo, papunasan, linigan ang mga nitso, minsan naagad man ang iba, 300, 200. Iyo, depende. Kung kapamilya man lang, pais na kun lang, okay na yan. Pero depende sa urulay. Dyan kaya sa Santiago pati, ang sementeryo dyan, medyo masakit ang tubig, kaya nasakdo sa irrigation, kaya mahal-mahal man nga ang bayad. Nagsasakdo pa nga kami, aling irrigation. Kaya nga iyo pa nahiling ko pa ng sitwasyon dyan. Maray naman sa kuyan, itong pribadong sementeryo dyan, mabayad lang kaya itong sa maintenance, lilinigan itong lubungan, nasa 500 galon yan. May nagkasabi na sa kuya. Yan ang mga kuyan, mga presyongan niya na panahon. Diyan sa Fatima kaya, igwa dyan supply na talagang kunyang kan water district. Duman kaya medyo dipisilan na minsan nagpaparawara-wara pati ang supply na tubig kan Barret Waterworks. Basta dakol na nagagamit. Ayan lang. Siyempre, pag dakol na nagagamit, nagkukulang na ang supply. Lalo na pag rush hour, expected yan. So, yan karandang Philip, pinaglalauman na magiging matuninong solemne, ini pong obserbasyon kanundas 2025, sa nakalatag ang grabing seguridad sa lado po kan Philippine National Police, katuwang dyan ang mga barangay tanod, and ang kooperasyon ka na mamanahuan pangani pong pag-abot kan petsa 2, waranin mga kuyan, ang toward incident na ma-report sa lado po kan PNP. So, yan ang tutuyang informasyon. Glenda Villarez sa reporting. Field Report! Salamat, Ate Glenn, sa mga dugang mong informasyon. Nahihiling ko po ngunyan ang mga kampusan to, talagang siribot-sibot ang sa tuyang mga kababayan. Diyan nga ni sa Sagrada. Kabanwaan ka na buhi, igwa man dyan na kampusan to, may mga tindahan man sa tubangan. Sa gilid ka na tinampo. Kasuod manahiling ko dyan sa San Isidro, sa Fatima Catholic Cemetery. Yaon po sa Bureau of Fire Protection na mga kumbaga pinagbubugtakan na nindanin lobid itong mga lugar dyan na igwasan ng porsyon na dapat parkingan. Saro po sa mga problema kan mga kampusan to pag aabot kay ning pista kan mga santo. Kumbaga dyan po nawawaraanan sa tuyang mga kababayan kan mapaparkingan, haralawigo na, hararayo una sa sementeryo. Dyan nga sa Santiago, igwa dyan mga parking area na kumbaga pigpapaarkila. Ngayon, 20 pesos, 50 pesos ang kada pagparking kan bihikulo. May mga nag-i-income man kumbaga, pero para sa kuya garo mahalon man ang 20 pesos hasta 50 pesos na parking fee kan sarong motor.
Minsan mapagsamantalaman po ang ibang mga kababayan niya to. Hinigibong negosyo pag-arog kayan ang panahon. Okay lang yan. Pero dahil man pakatagaon sa tuyang mga kababayan sa sinisingil nindong parking fee. Sobra man ang hagad nindo kung yan mga 20 pesos. Grabe naman. Ang mga 10 pesos hasta 20 pesos, okay lang yan. Pero kung pataas na 20 pesos, ay bako na yan makatarungan. Bako nang basta-bastang negosyo yan. Maray kung may atop, open man baga, mababasa sa bihikulo. Kaya dapat dahil man panganaan ito pong mga mahagad nin parking fee. Sadyan nga ni sa San Isidro, medyo naghahagad parking fee. O yung pista ka na mga gadan dyan sa naman sa Santiago, ginigibo ng halos gabos negosyo. Pati ang barangay gusto man magnegosyo, pinag-open ining mga peryahan. So mga hobbies man dyan, namamatangaan, dyan naglalamay, bako man duman sa sendang mga mahal sa buhay na namaaram na, kundi ang ginigibong lamayan kan mga hobby nitong peryahan. Mahiling mo dyan sa kataid kan tatuluan sementeryo dyan po sa Santiago, tuman sa may peryahan, mas matao pa kaysa ibang mga kaysa dyan sa sementeryo kung minsan. Kaso mga hobby, reaon naman nagtitiripon-tipo, nagtataya. Tapos, ganyan pati panahon, mahal man, namarhay, ang presyo kan mga burak. Saro pa yan, para sarong aldaw, sarong banggi, gagamito ng burak. Ano iba pong mga paratinda, pag arog kayo ng panahon, sinasamantala man. Kamahal kan presyo kan mga burak. Inisa na nga ning kansaro, nagbakal ako itong saradit na burak an sarong tangkaya makmong 35 pesos hasta sanggatos ay pambira niya ako. Pag-arog na kayo niyan daralagan. Hindi, siyempre, mabakal ka daw, mahal ta. Gusto mo man, magayon-gayon na burak. Pero para sa kuya, kung pwede lang, maggutos-gutos na lang kan burak kan santan. Iba nga ni, nagiribo na lang bagang mga burak. Iba, plastic na bagang mga burak mo yan. Dahil panaluluyos. Mahiling mo dyan sa simbahan. Bihira na po ang nagdedekurar, nagpaparakon yan kan mga preskong burak. Na grabe, kamahal kan mga preskong burak mo niya ng mga panahon. Kaya ang simbahan, ni binoburugtak, plastic na ang burak. Yan nga ni sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, di po Ciudad Canirga, pigihiling ko na dyan sa may altar, sa tubangan, ang nakabugtak na burak, plastic. Bagay, maray na yan, taday ka na para gastos, tapos punas-punasan mo sana, baladon, kung maalpog naman, okay na. Yan pong panahon, anas na sana kino-commercial, kumbaga pigni-negosyo, kaya ang gabos, magka-income sanan sa tuyang mga kababayan, kaya minsan makakunya na baga. Puro na sana gusto inegosyo. Hindi mayo man kitang magiginibo dyan na bagay yan ang kinagisnan, kultura kan mga Pilipino. Minsan, iba, oportunista. Ay, pagkakataon ko ngayon, magibunin burak, magbakalin burak, magtindanin burak, marahirahin yan presyo ngunyan. Makakadilin siya ngayon ako, ngunyan na pistang mga gadan. So mga buhay ngayon, mga uruli, haling Manila.
mga barakasyon ngayon, mabisita sa indang mga mahal sa buhay. Siyempre nga, mga makwarta ito, mabakal ito nin mga mamahalo na burak. Pero arog po kaya na isipon na sa now. Ultimo ang mga abroad. So mga sindensya kayan, pag uuruli, digdi sa nasyon Pilipinas ay madumandaw nga kita tabagong uli si pinsan na abroad. Mawarasan lamang ngaya kay itong mga hali sa lapsi. Iyo po bagayan ang ugali kan mga Pilipino kung minsan, pero dahininda aram nagparapagal man ito, nagpara sakripisyo na makakuanin marahay-rahay man na sweldo sa ibang nasyon. Ang iba nga ni, kumbaga pigmamaltrato pa, dapat maintindihan man po nindo ang sitwasyon. Saan pag-una kaya kan iba, pag haling Manila, mauli digdi sa probinsya, ay big time na ngayon, nagtrabaho ngayon sa Manila. Narog po baga kayan ang ugali kan iba niya itong mga kababayan. Dahil indaaram na so trabaho nga sa Manila, kumbaga tamang-tama sana so nakukuha niyang income. Kung magtrabaho ko sa Manila, daw magsweldo kang 20,000, ay kasino sa naman yan kung nag-aarkila ka pa sa diri mo ang pagkakan. Mayo ka man matitipon. Mas maray pa rin sa probinsya kung magsweldo ka ng 20,000, bulan-bulan, may matitipon ka. Kumpara duman sa Metro Manila, naanas na sana duman, binabakal. Sa ibang nasyon man, iba man, tamahal ang buwis. Umbaga, pero kontento ka man, dawa mahal ang buwis, malinigan ka palibutan. Mayo duman mga mapagsamantala. Di sa Pilipinas, kadakol kan mapagsamantalang mga kababayan ta. Yaon dyan sa mga nasa gobyernong, ay Jesus Mariusip, kung pagsasamantala man sana, mga oportunista, pinapanganaan ang kwarta kan gobyerno pigpapara burulsa. Kaya tios ang mga Pilipino ta imbis na mapakarayan pagbuhay kundi man pagparakurakuton kan mga politiko pagmati ko may asinsuman ang buhay kan mga Pilipino. Tapos tultul man ang mahahaman ng mga proyekto. Ang problema kaya, grabe ang bulsa kan iba pong mga politiko digdi sa tuyang nasyon. Kumbaga, mayo sindang pakiaram sa mga nagtitios na mga Pilipino. Gusto sa naninda, basta sinda marayan buhay, hayahay, makwarta, dawayan hali sa illegal, okay lang ang pagbuhay ninda. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy store na matatagpuan
Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025. Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlong mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaan maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 57 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta sa UNEP High School Batch 77? Diyan sa Merkado Publiko ka na siyudad po nin Iriga. Ki Lilian No Obero asin man ki Miss Alvaro. Dahil ko na pati nahiling si ngaw na patawakan pangaran ni Miss Alvaro. Ay, Mrs. Alvaro. Si Alona, dyan sa PES section. Saka kay Ma'am Jen Vera. At siyempre,
Kumusta man sa kuyang classmate ki Marisa Cornelio Morello. Siyempre ki Marilo Casiao Baracena. Tapos po mga paratenda dyan sa Merkado Publiko na Ciudad din Iriga. Kumusta po kamo? Sa mga amigutang market enforcer sa Civil Security Unit kay Ferdinand Castro. Mga mahihigos po ining mga miyembros kan Civil Security Unit. And syempre, sa Traffic Division kan Philippine National Police. Sabi kan mga paratukdo, sagkod baga ngayangon yan, mayo pa subonos mi. Malaog na lamang ang bulan kan Nobyembre. Baka Disyembre man itatao. Minsan advance, ngunyan garo mapungaw. Anong nangyayari? At nga ni lugod yaw na sa Board of Trustees si Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd, digdi po sa Rion ka na Bicol. Nagluluyan na panintabo, Direktor. Kumusta man kay Ma'am Grace Rojas, ang LTO Chief, saka sa iyang mga pag-iriba dyan sa LTO, sa Barangay San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Kay Attorney Rico Borromeo, asin sa iyang secretary. Si Miss Princess Maligat dyan po sa San Isidro. Digdi po sa Ciudad Can Iriga. Manoy Felix Castillo dyan sa Babatngan. Kumusta po kamo? Sud man nakaulan niya to si Ma'am Grace Rojas. Pinagahapot ko siya kung kumusta man po niya ko ang kampanya kan LTO laban digdi sa mga mariribo ko na tambutsonin motor ining mga nagagamit nin muffler. An pinalidad palan pag nadako pa 5,000 pesos kundi nagiging problema kan LTO. Pag maparehistro nin motorsiklo ang mga kababayan niya to, siyempre gagamiton so original na tambutso. Kung itong muffler, pagka rehistro kayan, ibabalik na naman. So mariboko na tambutso, muffler. Kaya nga nasasakitan man nga kami. Sabi ni Ma'am Grace Rojas, ang LTO Chief, kaya dapat niya, nasa tao na sana yan. Kumbaga, common sense. Bawal. Eh, pagpara reliwaton ngayon, kung ano ngayon nakabugtak dyan, tayo na ngayon nag-agi sa quality control, product standard. Eh, na ngayon pagpara, kumbaga, ipagpara modified ang tambutso na itinakod. Iyon na ngayon ang tama para sa indong mga motorsiklo. Di ba man kaya ngayon, minsan garo kaarakan, pasikat. Kaya ngayon pinagbubugtak itong tambutsong di muffler na abang ribok, nakakadisturbo sa satuya pong mga kababayan. Nan dalagan pati na mo helicopter ito palan so pigdadalagan, buntol man, maribukon sana. Sige sana ang pandisturbo. Ay ano na yan, mag-isip-isip man po kamuta makasupog sa tuyang mga kababayan. Saka, perwisyo baga. Kung kamuman daw, pagpara patanugan, kan maribo ko na tambutsong yan, kung nagtuturorog. Ni po na dipisil dyan. Ang mga nagigibo ka kayan, mga hoben. Ang mga gurang na hindi man yun maintindi na kaya na pagpara modified ang mga tambutso kan motor.
ini po higot ang kampanya kan Land Transportation Office tigdi po syudad kan Iriga pati kan mga deputized agent mga deputized na yaon sa traffic dapat darakupon talaga ining mariribo ko na tambutso tanganing maiwasan niya to ang pagka-disturbo sa tuya pong mga kababayan. Yan sa Bigaa. Gun sa anunsyo ni punong barangay Coco Arienda, dakulang bagay na matawanan in katrangkiluan ang mga biyahero niya na undas para bukasana ang tolling sa barangay 49 Bigaa sa Maray na pakihuron sa kontraktor asin sa tabang kan sa tuyang Mayor Hisham Ismail. Yan po ini sa syudad ka na Legazpi. Kan iba pahalion na ang kontraktor ribayan kan nagibo kan Jollibee Rawis ta madalion matapos diyan sa Bigaa haloy ng maray pasakit ng maray sa biyahe lalo pag rush hour mala tatapos na lamang sa rumpod dyan sa Rawis iyan day pa man nata daw kaya ta paputol-putol ka ng patrabaho siguro naka home credit ang kontrata kaan ay na pangyayari. Na pala ng half day suspension ngunya na pagkaldaw. Ini kasunod naman kan Civil Service Commission Office Memorandum number 37 series of 2025 work and the Civil Service Commission Regional Office 5 in all 6 field offices on October 30, 2025 is suspended from 12 noon. Onwards, this is to help ease traffic congestion and anticipation of increased mobility and view of the upcoming All Saints Day and All Souls Day. Regular transaction shall resume on November 3, 2025. Hali po yan sa Civil Service Commission. Maray pa ang Civil Service Commission, half day na lang po ngunya na pagkaldaw. Ano man daw itong ibang mga opisina. Eskulan nga ni kan University of St. Anthony may klase pa ngunya na. Hinda sa aga. Baka mayo naman. Grabe mang kamuhay. Nga ni nagpa-exam ka mo duwang exam ngunya na bulan na Oktubre. Grabe ang pangangaipo pag-arog ka yan. Naaresto naman ang mga autoridad ang suspetsado sa pampabarilgadan sa duwang babae sa barangay San Roque, Tabaco City. Magramduman na kan nakaaging mga aldaw sa naman. Iyo ang duwang babae ang binawian in buhay sa nasambitan syudad matapos ang pambabarilgan suspect na tulos man nagdulag matapos ang krimen.
Sigon sa impormasyon, alis Tabaco City Police Station, natuntun man nindaan suspect sa sarong-harong duman sa nasambit ng barangay. Kani matapos sa naman na nagkaperang oras na hot purse operation kan mga kapulisan. Sa presente yun, pinaghahandaan naman ang kasong ipaplanchar laban sa nasambit ng suspect para sa magkakanigong disposisyon. Napudan man si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma sa mga employer na tugutan ang sa indang mga empleyado na gamiton ang sa indang leave. Kininga ning makapulian mga obrero sa indang mga probinsya o sa luwas kan NCR nin mas amay asin makabisita sa mga puntod kan sa indang mga padangat sa buhay. Ipig pagiramduman kan sekretaryo ang tamang pasweldo para sa mga empleyadong matrabaho sa Oktubre 31 hasta Nobyembre 1 hasta Nobyembre 2 na mga special non-working holiday. Sigon sa iya, may dugang na 30% ng mga premium pay sa mga aldaw na ini kung malaogan mga obrero sa indang trabaho. Pa pinagbubusol ngunyan kan Kongreso ang House Bill 5692 o Responsible and Empowered Adolescents Law kana akbayan reform block nganing mapugulan ang pagdakul kan mga hobe na nagbabados sa nasyon. Sigon kay akbayan Party List Representative Percy Sindanya kay Puan Bag-on ang presenting mga leho libako na ini epektibo sa pag-resolver kan nagdadakulang problema kan amay na pagbabados. Sigon sa saya day na nasisimbagan kan mga pulisiya sa sexual as and reproductive health na pangipuan kan mga kahubinisan. Tinawan doon man kan legislador na dapat itukdo nin tama sin paiwason ang sexuality education sa mga eskwelahan nganing magkaigwanin bastanting karaman ang mga kahobinisan. Pangenot na obheto ka na propestong lay na tawanin kakayahan ang mga kahobinisan na maggibo ng responsabling desisyon mapadapit sa sendang reproductive health. Nakapalaman man digdian pagpapautob ng sexuality education sa mga komunidad na nauyon sa kultura didadasin pag-uswag kan mga hobenes. Pong panahon magparapabarados tulos ang mga hobby na babae masakit ang buhay. Kamahal pati kan bagas na kamahal na kan mga barakalon kung nabadosan hoben pa day nakatapos pag-adal ay hirak man duman sa magiging aki nindo saka sa mga magurang nindo na iyo po naglalapigot para kamo mapakarhay an buhay. Kumbaga pahalagahan nindo ang paglapigot, pagparapagal kan sa indong mga magurang tangani kamong mapaadal, mapatapos sa pag-eskwela. Sa Induman po yan. Oy, good morning kay Reverend Father Dan Aguilar, kay Kuya Nilo, kay Ate Susan, dyan po sa Our Lady of Salvation, Paris, sa Salvacion, Nigdepo Ciudad Can Iriga. Kumustaman kay retired Air Force Alex Celeste, kay Grande Asinman, kay dating kagawad Luiliano dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur.
Siyempre, dating DILG officer, Sir Elmer Pinulyo. Kumusta man ki Ma'am Rhea Matuka dan Comelec Election Officer kan Banwan po nin Baaw, asin ki Attorney Cinderella Pereras Lozano, and Comelec Election Officer kan Syudad po nin Irigasin man sa iyang mga pag-iriba. Siyempre ki Attorney Noriel Badjola, ki classmate and Provincial Election Supervisor kan Comelec digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Paglilinaw man sa mga nagkaperang misinformation na pigpapawarak mo niyan manungod sa landmark sa may San Isidro Palaog sa sentro kan Libmanan. Dakula puan sa kuyang respeto ki former Governor Jose Bulaong asinan sa iyang mga naginambag sa satuyang Banwaan asin sa bilog na probinsya. Kini puan mga rason ta ano kay puan tang ayuson pakarayon asin pagayunon. Kay puan ta pong itamaan sa iyang pwesto ta mahago po siya kan gigibu na road widening sa may San Isidro kaya iisog ta lang po nin kadikit. Panduwa, si mga turista po na nagbibisita o nag-aagi po sa satuyang Banwaan, di pong gayo risa kung sain ang Palaog asin sa satuyang sentro, kaya pinagibuhan ta po nin disenyo na mapagayon asin mahihiling ang kultura asin history kan satuyang Banwaan. Kaya nakikiulay po kita sa nagpapawarak nin misinformation manungod digdi, pakiulay sa naman, libmanan na naman, bakong si mga pansadiritang interest, dahita po pagribungon ang tao asin magtarabangan kita, where respect and accept criticism, pero si valid asin constructive criticism, na mga katabang ma-improve sa tuyang paggugobyerno. Yan po sinasa picture ang bagutang design, asin nagpuna po si patrabaho kayan. Yan po ang pangapudan ngunyan paglilinaw ni Mayor Edelson Marfil kan Libmanan, Camarines Sur. Say na naman kayan mga may gibo kayan pambihira na mga misinformation dyan po sa Banwaan kan Libmanan, Camarines Sur. Para pamulitika bang no si Mayor Sun Marfil aning mapakarhayan Banwaan po nin Libmanan. Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi karon ang pilit ang karala sublatong anlawas at tulot panagadaan ang tarong disguise sa terero mientras kapat ang dawilading kadan matapos tamakbaranggaan ang duwang motor sa kalabaan kan provincial road Itipawa, Barangay La Ulan, Sorsogon kan tarong aga pinagbigbig ang nagkadanas Joel, presidente kan Barangay Lapoy mientras kapwa man malalaan na nalugadan ang kaibahan na rider na si Jose karong 19 anos sa Sumatanak, Barangay Santa Teresita ang mga tunad kan kabanggaan na motor ang rider na si Eduardo 26 anos tuno man si Nolis 43 anos purot ang pagkatundi kan sinambit ng barangay sa iba namin bida na biktima sa report pasado ang pagkata maskas sa pasiringon sa kalabaan kan provincial road ang mayong plate number na motor
at pinagpamanayon yung Joel, pagabot sa sinabit ng lugar na wala na ininis control at sinubinaw sa balyong linya rason para mabangkaan sa kabatan naman ng motor si Eduardo nalunad ang duwa pang biktima. Sa kusungkan baranggaan, parehas na kawarsak-wasak ang motor asin magkasunuway na uminapon ang mga biktima. Tulos naman na nagresponde ang kaiban or miyembros ng MTRRMO Bulan asin pinagkutipan sa pinakarani na ospital ang mga irido alagad ini. Ipinagdeklarar ng gadan si Joel. Yan ang tutuyang Dr. Barreta sa lado lokal sa Barkada Caronda. Jonathan Riva reporting. Field Report! Salamat, Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Nahali naman sa tao ka National Highway na truck na nagtagilid sa Partikan Barangay Poblasyon Iraya duman sa Ragay. Sigun sa PNP nangyari ang aksidente pasado alas 12 ni mag-umagahon kasubago mientras na pinagababagtas kan truck ang kalabaan kan Andaya Highway. Aksidente ning nakaagi sa lubak na porsyon kan tinampo dahilan tanganing mawaranin kontrol sa pagmamaneho asin magtagilid sa bihikulo mayo man na nakulgan sa nasambit ng insidente. Nagpadara naman in surat ang PNP sa DPWH sa nganing maaksyonan ang lubak-lubak na partikan na tinampo sa lugar tanganing maiwasan ang aksidente sa tinampo. Gihiling ko digdi sa retrato intero bagay ning taragilid na ang bihikulo. Sabi ba kaniba home court iulugod sinapabayaan o governor ano na mayo ka pang aksyon dyan sa bandang yan puro kasika mo pa concert yan dainin do naririsaan dapat natawanin donin pansin hero po minsan agihan man kaya minsan sa highway para aram nindo ang dahilan bakong puro lang kamo himpapawid pambira himpapawid pero may kayang nakasakay da sa helikopter gobernor puro kaya lubak-lubak ang tinampo nagiging kausanin aksidente sa kalabaan kan Andaya Highway asin maharlika. Dapat ang district engineer digdi maimbestigaran man para makasuhan. Tahaloy ng panahon mayamano na itong PI. Isa yan mayamano na PI na yan. Baka anong gustong sabihin kani project engineer. Puhan man nasa roadworthy ang mga lulunadan tinampo pala ang not worthy. Malas mo na sa baluarte ka na kan buaya. Kulang pan budget siguro sa repair and maintenance 15K ang sarong drum kan espalto. Puro aldaw nag-aagi ang mga taga DPWH dahil man naririsa ang mga labot as in lubak sa highway. Aloy ng helang yan kan highway dahil nakamuna sanay nagadana lang si Andaya puro pakitangawa. Yan po yan sa may pababa kan hagdan. Ayan yan pagpara apudon Andaya Highway dapat yan apudon lubak na highway. Sa Premier Distrito kan Camarines Sur taan Congressman Hori Bata. Kaya mag-isip-isip na po ang mga taga Premier Distrito kan Camarines Sur.
Aga pala, special non-working holiday na. Special na pinag-deklara kana Malacanang bilang kadagdagan ng special non-working holiday ang Oktubre 31 sa aga sa enterong Pilipinas sa paagikan Proclamation number 727 na ipinaluwas ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa siyudad po Naga, mahigpit man na ipapautob ang truck ban sa piling party kan na siyudad, kabilang na sa mga lakdang tanganing maiwasan ang magabat na bulos kan trapiko. Man sa Catanduanes, San Roque Community Tsunami Alerting Station sagibo kan primerong 98 nationwide o ining inaapod na Tsunami Alerting Station o CITAS. The newly launched facility forms part of the local government disaster preparedness program and is equipped with the solar-powered siren and communication system designed to provide immediate warnings to coastal communities in case of a tsunami. Local officials said the project strengthens Catanduanes' early warning system and enhances community readiness against natural hazards. Tapos ang Camarines Surman, sigon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, has raised the province to red alert status effective 8 a.m. on puon kasudma hasta maghapon hasta November 3 o niya na taon niyan party kan heightened preparations for the observance of Ondas 2025. Sagabos na local DRRM councils, mayors, barangay captains, and response agencies have been directed to maintain full operations, ensure readiness of personnel and communication systems, and coordinate closely with the PDRRMC Emergency Operations Center. The alert aims to ensure public safety and efficient emergency response and smooth operations in cemeteries, transport terminals, and other convergence areas during the Lung Ondas weekend. Hindi po ang paboritong semana ni Ma'am Kyle, Lung Weekend. Students from Bao National High School in Camarines Sur emerged as champions in the Regional Consumerism Challenge 2025 held on October 28 at Ayala Malls, Legazpi City. Representing the province, Marion B. Labrador and Ira Gina B. Basagre, coached by Miss Josephine E. Kial, bested 18 participating schools from the 6 provinces of the Bicol region. The team received 15,000 pesos cash prize for securing first place. The competition, organized in line with Consumer Welfare Month 2025, aimed to promote awareness and understanding of consumer rights and responsibilities among students. Also commended were the contingents from Camarines Sur National High School and Rosario Schooling Corporation, who represented the province with dedication and excellence. The Department of Trade and Industry, Camarines Sur, congratulated the winners for their achievement and for showcasing the province's commitment to nurturing informed, responsible, and empowered consumers. Kaya, congratulations sa Banwan Pukan, Baaw.
kamustaman ki punong barangay Nini Ablan kana San Jose asin man ki manay munching maglapid yan man sa Salvacion Baaw ki Miles Batan asin man ki Mading Rose siyempre ki Miss Ana Pruel. So mga membros kan media dahil na mo na makakadyan sa ano yan, opisina kan DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Sabi po yan sa pahayag ni Engineer Ares Hermoso. Simre na nga kamo magbaralik. Anyari tarog na kaya ng order. Anong pigpapara tarago nindo sa DPWH ay inda daw. Para taragonan mga proyekto para sekretuhon na nangyayari lugod kaya dahil hindi pinapaaram sa tao kung ano mga proyekto digdi sa Rinconada area kan nakakaaram na sana si Secretary Vince Dizon saka si Congressman Mix Villaperte ay tapos kita kayan. Dapat ipaaram nindo, ibentilar sa publiko kung anon mga proyekto digdi sa Rinconada area, bako sa nang ining sa flood control na ini. Kadakol po kan mga proyekto digdi na nakabinbin sa Rinconada area. O yan sa nang pinagsasabing yan, dyan sa Banuan kan Baaw na farm to market road kuno. Tapos ito bagang pasiring dyan sa Santa Eulalia pagaling San Francisco. Nakabinbin na bagayan dahil napigpapadagosan patrabaho. Anong nangyari? Yan ang Boro Boulevard na yan dyan. Tapos iniman pong rapid exit bypass road sa Ciudad Can Iriga. Kan ma-eleksyon pigtuturo trabaho sa gin. Binugtakan pa kan billboard ni Congressman Migs Villaperte. Ano na yan? Ngunya nagkaturumba na so billboard ni Congressman Migs. Duot na ang rayaon dyan. Abang rambong na kan mga duot. May nako pati kitang informasyon na piga uulang da kan nagkapirang mga kababayan niya to digdi sa irigata. Dahil pinapakarhay, dahil binabayadan itong road right of way na iyon gagamiton para sa proyektong yan. Ay ano yan? Kaya binagat, dyan sa may tangod ka na Mediatrix Hospital, dyan pala yan malagbas. Pinagbugtakanan ulang. Siyempre, asikasuon mo na itong road right of way. Arigloon mo na nindo ay ano man ang mga proyekto po yan na nangyayari digdi sa Rinconada area. Ilingaw na sa nanindo, obserbaran nindo itong bypass road paghaling San Vicente Baaw pasiring dyan sa Barangay La Medalla kaya halo yun natapos. Taday man po pinakarhay so road right of way day inariglo. Kumbaga ang nagpara ulang man kay ito si dating direktor kan NCIP Lee Arroyo ay dapat nga mag-ulay nga kami sakaan DPWH regional director director man nga ako ay napangyayari nga ni po ang problema kaya nagkakaarabalaan mga proyekto kan DPWH digdi po sa Rinconada area sa mga kapalpakan man sa nakan mga yaon dyan. Ano ang ginigibo ni District Engineer Leopoldo Varela Jr. Ipakarhay man po nga ni kan sendong mga proyekto digdi po sa Rinconada area kadakol kan nasusuya kaabala kan mga patrabaho. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ano na po ang nangyayari kay itong drainage dyan sa San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga, kay ito piga sisibutan nindo sa mga kababayan niya to na kumbaga
magtaga Oroiskosar na tagagarabaw nitong mga edipisyo. Mala, ngunyan, nakabinbin. Kaya mambaga natapos sa proyekto ka, pigbabarahaan kaharungan dyan sa San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. Nagkasurulat, so drainage canal, imbis na mapakaray sa proyekto, nagkasurulat lugod, taday man tinapos. Ay pambihira. Kaibahan po yan sa road widening. Milyon bagaan budget dyan. Dapat imbestigaran kay ni DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Secretary Vince Dizon, kadakol po kan mga proyekto digdim palpak. Kumbaga, bakong tultol ang mga pakatrabaho dahil tapos sasabi nindo completed. Ay pambihira. Dapat digdi po sa Camarines Sur, sa Rinconada area, espesyalmente, tawan man ining atensyon kan DPWH sa National Central Office. Grabe man po digdian mga nangyayaring kalukuhan sa mga proyekto. Bakusan ang sa flood control. Ining mga infra project, mga patinam po, ini po mga sa road widening. Yan sanang dyan sa Banwaan kan balata na yan, dahil nabagayan natatapos dyan, sige na sanan pasiminto. Mahiling mo dyan sa mga kabilya, ralataw, anong klase ang mga itong slope protection dyan sa Kabanbanan? Ay pambihira, anong timplada, so ginibukan kontraktor. Kung mayo nga ni kabilya, baka entero nang nagrasay, ang tinampo dyan, sa barangay Kabanbanan, na walat sa kabilya, so simento, hain daw niya ako, so simento kayo, nito nagkaturukan lang. Ay pambihira, garo alpog sa nagayod sa tinimpla na pakasimento kan slope protection yan sa Kabanbanan, sa Banwaan kan balatan, ano yan? Ayan na, road reblocking dyan, haloy na bagayan, dahil natatapos. Nakahilingon man mga pakagibo dyan. Paanong dahil magkararaot ang tinampo, dahil mag-landslide, mayong agihan itong ngali sa bulod, mayong agihan ang tubig. Dapat iyo po yan ang pakarayo nindo. Kumbaga, bakong pagpara si rimintuhon sana. Normal ang tubig, maagi dyan, maagi na yan sa tinampo. Bako po yan na rason na ngaya malumoy ngayon, daga ay kalukuhan. Kung tultulon talaga ang gibo kana proyekto, paka simento kan tinampo dyan, tapos may agihan ang tubig, ay dayan basta magkakagarabang tinampong yan dyan sa Banwaan kan balatan, ay santisima. Kita pa pagpapararambugan kan mga kontratistang ini. Tapos kan taga DPWH, kasa ngayon, malumoy nga ang daga. Kaya ngaya, rinarasay sa ng tinampo, ay santisima. Kalukuhan. Sa buot ko ay kitaan patutubo dun. Bugtakan nga ninindunin kabilya yan. Nganing anpakasimento dyan may kabilya ang tinampo. Nganing dayan magpara rasay sana. Mayong persaan pakasimento. Sige na sana baga dyan ang pa-repair. Kana tinampo sa Banwaan kan balatan. Dahil pa man yan naloy na magkasirimento. Kita magpara-istoryahan, puon pa yan kan panahon ni dating Congressman Sal Fortuno, nagkasirimento na yan. Tungon niya na panahon na ni Congressman Migs, pagpaparapasimento na naman, ano na yan? Sige na sanan pasimento, anong klase ang giribo kan tinampo, digdi sa Rinconada area, pag-arog ka yan. Kaya na natatapos sa pagpasimento, mga pirang bulan, garaba na naman, ay pambihira kung tultol man ang paka-timplanin do kan simento, tama sa program of work, ay dayan magkakararaot tulos. Ang problema kayan, mga kontraktor, saka ang taga DPWH, sige ang inspeksyon, anong klase ang pagpara-inspeksyon or aldaw inspeksyon, dahil man napapakarayan proyekto ay inda. Mabubuisit ka sana, ang trabaho sana nindo magpara-inspeksyon, tapos palpak man ang proyekto. Sa inman na sulukan Rinconada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena.
Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal and plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477.
ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga City mawot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang niya mo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sucat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Bisenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Warren Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisita na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin da mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Oy, good morning kay Engineer Aris Hermoso. Engineer Aris Hermoso Kota, ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Gusto magtaram kung dan problema. Pigbubusalan man kan DPWH Central Office. May order kaya nga sa Samuya. Oh, yan na pala nang serve kan mga or spokesman kan DPWH pag-arog na kayan. Arabo na magtararam. Ano yan? Anong pigpaparatago na sa DPWH? Ay, bako manarog yan. Secretary Vince Dizon, maray kung simbagon mo man ang kabos na kahaputan kan mga kababayan niya to. Lapit sa mga palpak nindong proyekto. Kasalpo ko kita kay Secretary Vince Dizon, pero ang pupugulan na, yaon sa DPWH na dahil magburosis ay kalukuhan na yan. Daw may memorandum na ipinaluwas ang DPWH sa Central Office sa paagi ni Secretary Vince Dizon na dahil magtararam ang taga DPWH. Pambihira ka rumayo man sa diring kapritso sa naman ka na taga DPWH. Filing nindo kung may memorandum na day magtararam ang mga taga DPWH
digdi sa tuyang nasyon. Pero sa kunya naman yan, sa diktador ng mga hero yan, sa DPWH. Ito na pag-arugon si Tatay Digong na iyo lang ang gustong magtaram kan panahon. Ba naman ang panahon tangon yan. Ako, binsido ako kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na nagkaburuksan ini pong mga anomalya sa gobyerno. Kung dahil pa nagpahayag duman sa SONA, ining si Presidente Bongbong Marcos Jr. nakadakol ng mga nangyayaring kalukuhan sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno, ay dahil pa ini mga ruluwasan. Mismong ang presidente na po kan sa tuyang nasyon na nagpahayag na dapat imbestigaran ang mga nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Kung dahil man talaga ini baga buburulit-liton, dahil buburukasan, ay pirmi na sa napong arog kayan ang mangyayari kan sa tuyang gobyerno, kan mga proyekto kan gobyerno, mga palpak, mga malasado. Ugmahon sana ining mga kontratista, ni ba pong mga politiko na nagpaparaburol sa kan kwarta kan banwaan, kan gobyerno. Kaya nga ni may mga nakadrawing na sa mga bado kan ibang mga taga-media na o yan na pugulan tanan mga buaya. Ang gustong sabihon po na unto ko na ang rampanting korupsyon sa gobyerno kunya ng mga panahon. Tasaro po yan sa nagpaparuro kan gobyerno Pilipino, kan mga Pilipino. Dahil po kita maasenso, sagkod na perming arog kaya ang ginigibo kan iba pong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno magparakurakot. Poon senador, congressman, mayor, gobernor. Mababa yan hanggang barangay. Ini pong mga sinasabing ghost na ini ay kaito pa yan. Ngunyan sa nagkakaburuksan. Kumbaga, naiilawan dahil kan flood control. Sabi nga ni dating alkalde Jones Belsa, ay, ghost kaya ngaya. Isipon mo na sa ngaya. Ako ngaya, tinutokdoan ko sa aki ko na. O ano na naman yan ninahagad mo para sa eskwelahan. Sabi da ka na, ay sa Boy Scout niya, sige na naman sa nanganing yan tao ko sa imo para sa Boy Scout. Permi na sa nangayang may Boy Scout. May budget para sa Boy Scout. Pero ghost na ngayon, kunyan mo pigahagad sa ghost. Yan pa sa nangani sa mga student council. Nag-i-eleksyon baga dyan, mga piling niya, kung isa ang presidente, mga magiging opisyal, kan student government. Nananaunanin ballpen, mga kindi. Yan po, simple sana yan, pero iyo po yan ang ginigikanan. Kan, baga, ay, taman masabing vote buying na mga item na, pero dyan pa sana, nagpupuo na po. Baga nagtataonin ballpen, candy, tanganing gumana. Iyo po yan. Tapos, kultura na yan kan mga Pilipinong dahil nahahali. Hasta nagdadakula. Baga, sa mga organisasyon na sana. Bibirelogon. Tapos, isusulisit. Yan, mga simple sanang bagay po yan. Tapos, pagpuon, okay. Pero pag naghahaloy na, yaw na po dyan ang problema. Kumbaga, nawawara so kwartang mga pig-solicit. Ini na sanang, sa mga batch na sana. Isipon na sana, ining mga batch sa high school.
Ngayon magkakaiguan ng reunion. Sige bagan mga panghagad kan mga opisyal. Duman sa mga marhay na ang buhay, mga may kaya na, maray nga ito, mga abroad. Sige ang surulisit, sige ang hagad. Magtauman nga ka mo. Kumpira, dawa sa pira sa nangya. Pero ano ba, tinatawa nga niya, ba, 10,000, 5,000? Pinapara sa na yan. Tapos ang treste pa, pag natipo na sa kwarta, so mga opisyal man, igwa kaya kitang pundo. Imbis na ubuso na, ipanauna, bakalin bagas ko na nung mga item, grocery, para maugmaman lamang sa mga nagtitiyos na kabats. Ang problema, biglang nawara sa pundo, kinurakot. Ay napangyayari. Yan pa sana, sa organisasyon pa sana nga po. Yan, ribo pa sana ang kantidad. Pigkukurakot na. Ano pa daw, ining mga bilyon, milyon, trilyon na kwarta kan gobyerno. Dahil matintaran, an kontraktor, an congressman, o an mga senador. Kaya, dapat ini po ang baguhon. Ang pag-uugali kan lambang Pilipino. Sa kultura na nga ang korupsyon, nigdisa sa tuyang nasyon. Sagod na day mabago ang pag-uugali kan mga Pilipino na an iba tuod na. Kumbaga helang na. Naggagatulan kamot kung day makakurakot. Kaya day po maasenso ang Pilipinas pag-arog kayan perme ang kaisipan kan iba niya tong mga kababayan. Ay, ako ngayon mga kapitan, makupit talaga ngayon ako. Dawa sa rong termino sa nga. Bastante na nakupit ko. Po yan ang mga nadadangog ko, maski sa barangay. Ako ngayon mga kagawad, magawad. Ay, si kapitan niya, talalaki, kupitano. Pagbabae, kupitana. Ang mga kupit-kupit pong ini sa gobyerno, kumbaga, talamak. Kanser hilang nakapo kan mga Pilipino, mga opisyal. An iba, dahil sinda nakukontento sa itinataong sweldo sa sainda. Ay kurakuton ta pa ngayon manood sa mga project. Kaya bako po yun makangalas na dahil mag-asenso ang Pilipinas. Dahilan sa kagibuan man sana kan mga politiko na niba niisip kurakot. Hindi po bagayan ang naobserbaran ta. Puon ka ito, sagkod gunyan. Ay man pagbabago ang Pilipinas, nagpaparalala sana, nagpaparadakol ang utang. So mga namamanwa, nagpaparatios. Yan po ang katotohanan dyan. Ang mga parauma, tios ng marhay. Kaya nga ni sabi ko kaniba, ay maray kayo ni, ang mga paraoma, sa rumbong ton, tanumana sa nanin kangkong, tamayo ng kapital, teka na mga kapital, ang sarumbog kos 20 pesos. Samantalang suparoy, ang sarong kilo, 10 pesos, 8 pesos. Saan pa mabubuhay ang mga paratanong pag-arog kayan? Mayo pang patubig. Na itinatawan niya, tulong bulan na da, mayong patubig. Diyan sa pabrika bula. Sabi kan sarong paraomang nakaulay ko ay pambihira ko na arog na kayan. Talagang gagadanunin doon pagbuhay kan mga paratanong, mag-arog po kayan kan mga paraoma. Kaya nga niyan iba, ay din, magparaoma, ngunya na mga panahon, abang sakit kan pag-uuma. Grabe ang kapital mo, tapos babaraton ang paroy mo pag pinabakal mo na sa mga kumprada. Ang National Food Authority, saro man na in-hotel, dahil naman nagbabakal daanin paroy. Ay anong serbik po kaya na ahensya na yakan sa tuyang gobyerno na nalalauman sa nang iyon makakatabang sa mga paratanom, paraoma? Inutil pag-arog po kayan. Ini gibo yan kan mga yaon sa taas, kan mga nakaposisyon. O isay ang naggadan kan mga parauma niya to. Si Cynthia Villarbaga, iyon author kan rice tarification law, paurugon ang pag-import nin bagas. Kanganing ang mga parauma magtirios.
ginagadan po kan bagas na hali sa ibang nasyon. So, presyo kan lokal. Mas barato baga ang mga inimport na bagas. Pero pigdidilihan siya pa yan kan Department of Agriculture. Alagad, maluya man ang kalidad kan inimport an ibang bagas ta madalion bagang magpanos, marugi. So, yan, mga dryer. Kumbaga, iinit sana yan na tanganing mulino. Bakong arog kan bagas niya to na binabaralad, haloy maraot. Yan po ang sabi kan mga kababayan niya to. Saka kaya man kung isipon, mayaman bagan Pilipinas sa kaumahan, sa kadagaan. Dahil na kita dapat magpara-import. Kung talagang pakarhayon sanaan presyo kan paroy, digdi po sa satuyang nasyon, ay minister pa kita magpara-import. Matatabangan tapas sa pagbuhay kan mga nagtitios na mga paraoma. Nasa gobyerno po ang basol permi. Masa day pinapakarhay ang pasistema kan Department of Agriculture. Imbes tabangan sa mga paraoma, pigpapara paruro palugod ang kamugtakan. Ayun, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva, Sinman Glinda Biares. Sa lado technical, si Chaboy na Obra. Tuman sa transmitter, si Chief PSD Jimmy Guanson. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Sa inman na sulukan ring kunat